Haigetel tuleb eriarsti juurde pääsemiseks oodata keskmiselt 100 päeva. Eestis on hinnanguliselt Euroopa Liidu suurim katmata ravivajadus. Praegu oli nii, et 3 kuud oli mul järjekord vaja oodata. Merivälja uus lasteaed on valmis saanud ja nüüd on lastel võimalik näiteks käsitööd ja kokkamiskunsti õppida spetsiaalsetes klassiruumides. Pahatahtlikud graffitimeistrid on taas tegutsema hakanud ning lausa sodinud valgusfooride taga seisvaid tramme. Et neid inimesi tabada, on Tallinna linnatransport välja pannud 1500 eurot. Tere õhtust! Täna on 17. jaanuar ja eetris on Tallinna uudised. Paljud inimesed kurdavad, et peavad ootama mitmeid kuid, et pääseda eriarsti vastuvõtule. Keskmiselt tuleb Eestis oodata sellega 100 päeva. See on ka Euroopa üks kõrgemaid näitajaid. Kõige pikemad järjekorrad on ortopeedi, neuroloogi ja silmaarsti juurde. Põhjuseid, miks raviarstile ei pääse, on mitmeid kuid kiiret lahendust probleemile ei paistagi olevat. Eestis on hinnanguliselt Euroopa Liidu suurim katmata ravivajadus. Kui riikide keskmine oli 4,8%, siis meil 12,6%, sest napib nii tervishoiutöötajaid kui ka muid ressursse ja ravijärjekorrad on pikad. Eriarsti juurde pääsemist tuleb oodata keskmiselt 100 päeva. Praegu oli nii, et 3 kuud oli mul järjekord vaja oodata. See oli uroloog. Jah, on pikk aeg muidugi küll, võiks olla lühem. Just ka ise praegu analüüsidelt siit keskhaiglast ja rahvast on palju. Tuleb oodata, jah. Ja kui pikalt? Mul öeldi, et 3 nädalat vähemalt ja siis pole veel rohkem. Näiteks Ida-Tallinna keskhaiglas oli 2022. aastal keskmine ooteaeg gastroenteroloogile 106 päeva, ortopeedia ja traumatoloogi juurde 102 päeva ja vaskulaarkirurgiasse 100 päeva. Lääne-Tallinna keskhaigla psühhiaatria kliinikusse saamist tuli oodata 98 päeva. Kõige pikemad järjekorrad on aga ortopeedi, neuroloogi ja silmaarsti juurde. Näiteks kroonilised haiged, kellel on väga vaja silmaarsti jälgimist süsteemselt, et tihti peale seda ei saa, et siin on siis suhkruhaiged või siis kõrgvererõhktõvega haiged, et see on tõesti täiesti nagu määratlematu. Meie jaoks ei eksisteeri juba sisuliselt psühhiaatrilist süsteemi, et me sarnaselt siis nagu patsiendiga peame hakkama nii-öelda oma tutvuste või ma ei tea, mis võrgustike kaudu seda aega ajama, et saaks nagu inimesele kiiremini. Ravijärjekordade põhjusteks on ühiskonna vananemine, mitmikhaiguste hulga suurenemine, ühiskonna järjest suuremad ootused ja nõudmised tervishoiule ning samas piiratud rahastus. Tervishoiu valdkond on viimasel pea 3 aastal töötanud väga suure pinge all. Ühelt poolt on arstiabi kättesaadavust vähendanud ka COVID. COVID-i kriis võis kindlasti süvendada igasuguste krooniliste haiguste sellist ägenemist ja sellega loomulikult ka nõudlus eriarstide järele suurenes. Aga põhjuseks on siin see, et erakorralisi patsiente lihtsalt kiirabi toob haiglasse hoopis rohkem kui mingitel varasematel perioodidel. Ja kiirabi sõitmine meie erakorralise meditsiinikeskuse ukse taha on hoopis sagedasem. Eriarstiabi kättesaadavuse parandamiseks on riiklikult töös mitmed olulised projektid ja analüüsid. Samuti rakendatakse personaalmeditsiini, mis annab igale inimesele just talle sobivaid tervisesoovitusi. See tähendab vastava IT-lahenduse loomist. Suurendatud on ka õdede vastuvõtte ning tempokamalt tegeletakse ka arstide juurde koolitamisega. Tallinnas on taas graffiti tegijad aktiivseks muutunud. Tallinna linnatransport on hädas eriti sodijatega, kes peatustes või isegi valgusfoori taga tramme aerosolvärvidega üle sodivad. Trammisodijate leidmiseks on Tallinna linnatransport välja pannud 1500 eurot. See on video ühest hiljutisest graffiti sodimisest trammi küljele. Kamp tuleb valmis värvidega trammi tagumisele küljele just siis, kui trammijuht on iste kohalt lahkunud. Seejärel soditakse kiiresti mõned jooned ja mõne minutiga on tegu tehtud. Need mõned minutid toovad aga trammide poole lisakulu. Me peame selle trammi kutsuma tagasi oma depoosse ja see on ka meie jaoks tehniliselt oluline, sellepärast, et värskelt tehtud graffitit on mõnevõrra lihtsam eemaldada. Me peame asendama trammi, saadame asendustrammi sinna, meil jääb ära veo ots ja kõik see siis kõrvaldamise ja selle likvideerimisega seotud kulu on meie jaoks päris suur.
Varem tungisid noored ka öösiti depoosse tramme segamatult sodima. Pärast okastraadi paigaldamist aga üle aia enam ei ronita. Tallinna linnatranspordil on kulunud graffiti mahavõtmisele ja trammide asendamisele liinidel aastas 70 000 eurot. Nad varitsevad, vaatavad, et trammijuht läheks sisse, et plats oleks puhas ja tööjaotus on neil päris korralik, et igaüks teab, mida nad teevad. Graffiti tegijad kasutavad väga palju kõiksugu vahendeid selleks, et oma identiteeti varjata. Kõige enam levinud meetod on see, et nad tõmbavad kas sallid näo ette või kasutavad siis mingid puffe, mis varjavad ka ära, ütleme sellised olulised kohad nina, suu, näo, kuju, kas abetunud või mitte, et ei ole võimalik identifitseerida. Kõik on viinud selleni, et Tallinna linnatransport on välja panud 1500 eurot selle eest, kui antakse sodijatest info, mis neid kinni võtta võimaldab. Vihjet oodatakse meili aadressil vihje@tlt.ee või telefonil 509 17 33. Tallinnas toimus täna kriisiõppus võimalike elektrikatkestuste korral reageerimiseks. Päästeameti korraldatud lauaõppus KOV-79 särtsu, kuhu olid kaasatud kõiki teisti omavalitsuste kriisimeeskonnad ja esmatähtsate teenuste pakkujate esindajad. Tallinna kriisimeeskond kogunes munitsipaalpolitsei peamajas, mis on ühtlasi linnas kriisiolukordade väljakuulutamisel kriisistaabi asukohaks. Õppusel arutati, kas linn on valmis olukorraks, kus elekter on ära 72 tundi ja õues on 15 miinuskraadi. Õppuse läbiviijaks oli Mupo kriisimeeskond ning õppust juhtis abi linnapea Vladimir Svet. Õppuse üldjuht oli päästeamet. Abi linnapea Vladimir Svet kinnitas, et kriisideks ei saa olla 100% valmis, kuid linn on valmis selleks, et meie elanikkonda keerulisemates situatsioonides mitte üksi jätta ning neid igati abistada. Selleks ollakse valmis. Rahvusooper Estonia plaanib endiselt rajada Tammsaare parki juurdeehitust, mis lahendaks teatri ruumi probleemid. Otsuse selleks on vastu võtnud Riigikogu. Riigi muinsuskaitseameti hinnangul ei ole aga võimalik rajada Tammsaare parki nii suurt juurdeehitust nagu Estoniale vaja. Juurdeehitus muudab ameti hinnangul oluliselt mälestisena kaitse all oleva hoone välisilmet. Lisaks tähendab ehitus maapinnas säilinud muldkindlustuste likvideerimist ning rikub ka Tallinna vanalinna ümbritseva ajaloolise rohealade terviklikkuse. Tallinna linnapea Mihail Kõlvarti sõnul ei lähe Estonia juurdeehitus kokku paiga detailplaneeringuga. Juurdeehitust Estonia kõrvale linnapea võimalikuks ei pea, kuid samas teeb linn tihedat koostööd, et leida alternatiive ja lahendusi. Merivälja lasteaed on kaua oodanud oma uut maja ja täna saidki lapsed ja õpetajad veeta seal esimese täispika päeva. Kõlab juba isenesest mõistetavalt, et maja on energiasäästlik ja varustatud tarkade tehnoloogiliste lahendustega. See on tänapäev. Lastele ja õpetajatele on veelgi olulisem, et igapäeva elu on huvitav ja arendav, sest kõiki ootavad ees näiteks käsitöö ja kokkamisklassid. Merivälja lasteaia vana maja, kus mitmed eri põlvkonnad päevahoius käisid, on juba ammu maha lammutatud ja täna on nüüd see tähtis päev, mil Merivälja lasteaed on saanud endal valmis täiesti uue hoone, kaasaegse, energiasäästliku. Läheme vaatame, mis seal täpselt on. Targad süsteemid, projektorid, rohket atraktsioonidega õueala, huviklassid, laste kostüümiladu. Need on vaid mõned näited, millega Merivälja lasteaia uus hoone toob laste igapäeval rohkelt uusi tegevusi. Olles juba ühe päeva uues majas olnud, on laste lemmikuteks saanud seni peamiselt uued nukkumajad, tutikad legosüsteemid ning seikluslikud toatelgid. Kuidas teile õues meeldib? Ma vaatasin, seal on hästi palju atraktsioone, et olete seal ka mängimas käinud juba. Ja kuidas seal on, mis kõige rohkem meeldib siis? Mulle meeldib seal tasaraevakiit. Mulle meeldib mängulaev. Meil kodus on koere kass, kelle nimi on Porgand ja Rasin. Mitmeid põnevaid tegevusi on lasteaia perel veel ees. Uuest hoonest leiab näiteks huviklasse, kus saab õppida kas siis kokkamist või saviga voolimist. Lasteaial on nüüd ka vanahoonega võrreldes kaks korda suurem saal. Üleüldse oli vana amortiseerunud hoone kitsaks jäänud ning ka kesiste õpitingimustega.
õhu kvaliteet oli seal kehv. Müra tuli tänavatelt akendest läbi kogu aeg. Et praegu meil näete siukene vaiksed rühmaruumid, et lapsed saavad rahus ja vaikuses siis toimetada. Uues hoones on mugavalt ruumi 240 lapsele ja 10 rühmale. Sarnased kaasaegsed õpitingimused ootavad lähikuudel lapsi veel 3 vastvalmivas Tallinna lasteaias. Iga lasteaia puhul me püüame rakendada kõike võimalike uusi tehnoloogiaid ja loomulikult teha nii, et see lasteaed oleks maksimaalselt mugav ja kaasaegne. Mõistagi käib uute hoonetega kaasas ka energiasäästlikus. Merivälja lasteaiahoone elektritarbimisest toodavad suurema osa maja katusel olevad päikesepaneelid. Ka vanemajalised naiste rahvad võivad edukalt jalgpalli mängida. Kotka spordihallis käivad koos eakad inimesed, kes küll pole pallimänge harrastanud, kuid soovivad end ka talvisel ajal veidi liigutada. Kristiines on tänavu ka spordi- ja liikumisaasta, nii et kutsutakse kõiki pensioniaalisi sportima. 3 naist, kes varem jalgpalliga kokku puutunud ei olnud, käsitlesid palli vaatet sama hästi kui poisid, kes samal ajal kõrval treenisid. Naised on jalgpallist vaimustuses. Kohale tullakse ikka tervise ja ajaveetmise pärast. Ei, muidugi saab. Saab tee täpselt nii palju kui saad ja suudad ja suurepärane ju. Ja nüüd see on mõnus meile lahutus, et lihtsalt üss. Ja kehale hea ja vaimule hea ja... No me ei harjutame, ega me ju praegu ei mängi, et palli käsitlemist ja nii vist treener on tore ja kõik. Ja see on väga hea vaheldus, mina leian. Algus olin skeptiline, vana inimene, kas sobib niisugused liigutused. Aga kui me mängima hakkasime lõpus, no see oli võrratu, me olime niisuguses asardis, et ühesõnaga seal saab niisuguse energialaengu. Naised ongi, ma arvan, lihtsalt aktiivsemad ja julgemad ja on siis valmis proovima uusi asju, et kindlasti selline eakate sport on väga teretulnud. Naisi õpetas treener Egon Tintse. Harjutused olid eakohased ja sobisid ka väiksema füüsilise ettevalmistusega inimesele. Minu unistus küll on see, et võib-olla mõne aja pärast saame juba formeerida seenioride meeskonna ja osaleda ka võistlustel. Järgmine treening on juba 18. jaanuaril. See algab kell 12 päeval ja kestab tund aega. Jalgpalli tundmine ja selle varasem mängimine pole tingimata vajalik. Sisehallis treenitakse kuni märtsi lõpuni. Tänaõhtune lumesadu toob ehka võimaluse jälle suusad alla panna ja ka kelgutamist proovida. Ilmateade lubab veidi külmakraade ja veidi ka lund. Vaatame üle ilmaprognoosi Tallinnas ja seda järgneva 3 päeva jooksul. Öösel vastu 3 on ilm pilves, sajab vihma ja lörtsi. Õhutemperatuur on 0-+1 kraad. Päeval on pilves selgimistega ilm ning võib vihma tibutada. Puhub lõunakaare tuul puhanguti 10 meetrit sekundis. Sooja on 2-3 kraadi. Neljapäeva öösel on ilm pilves, sajab lörtsi ja lund ning on jäidet. Õhutemperatuur on 0-+1 kraad. Päeval on pilvesilm, sajab lörtsi ja lund ning on jäidet. Pärast lõunal sajuvõimalus väheneb, õhtuks hõreneb ka pilvkate. Sooja on 1-2 kraadi. Öösel vastu reedet on ilm pilves selgimistega ja olulise sajuta. Õhutemperatuur langeb hommikuks kuni -2 kraadini. Märjad teepinnad jäätuvad. Päeval on pilves selgimistega sajuta ilm. Puhub edela- ja lõunatuul 4-8 puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Tallinna uudised on tänaseks vaadatud. Kes soovib teemadega lähemalt tutvuda, saab seda teha meie kodulehel pealinn.ee ja vaadata kõiki uudislugusid ka YouTube'is. Pead sa kohtumiseni juba homme, ikka samal ajal kell 18.15. Ilusat lumist päeva lõppu!